Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipat. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Iti ya programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat ni Aldaw ti Sabado tay amin sa pada papagayam. May danon maning kada kayo babayan ti ENR Online ti programa Damdamag ni Berto. Dito yung hindi pagsasaritaan, di kita nagtuma, pagtingkin pasama, hindi kabukbukudan tayo nga lugar, kastamit tayo, di kita damdamag national, pakiramanan, di kita damdamag international. Awisan na kayo, tilasod ti may isang oras, tip hindi agdadanggay, dati tipagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwate ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Digirin sa gana tayo apong hindi pagsasaritaan, iti deto yung gundaway, when iti deto yung aldaw, iti parang ti programa Damdamag ni Berto, mapaspasang-asangan na po ni Bagyo Carding, nanayunan peket din di kitay lugar nga nakaibayugan ti signal number 1, especially apo iti umamyanan na paseta, amyanan ti probinsya ti Ilocos Norte, Cagayan and Isabela. Iti na minsan niya aldaw, nakainuman tayo ni Mr. Ariel Tuliao, iti parte iti barangay San Marcelino Dingras. After nga nagtudo apo, iti duaging gara ti talo nga oras, nalayos di pagtatalunan pakaramanan dito salin tubig project apo ti gobyerno nga mangipapaay ti potable water kada kitay lumugar iti nasao nga barangay. Ngem sumagmamano a barangay iti ili adingras nagbalin nga beneficial wenno tulong kadakwada ti tudo. Idinto nga iti San Marcelino ken kaparangit na nga barbarangay to include some parts of Sulsuna nagbalin nga perwisyo or perdisyon na tiin nabuaan na aramid gapo iti tudo. Maramdama apo makainuman tayo ito ni apo Barangay Chairman Teddy Rosqueta iti Barangay Cali Dingras, Ilocos Norte, siknan apo iti panagibilang da nga benepisyo ti tudo kada iti kalugaran na itay napalpalabas ngal daw. Ngem ti dakila problema itatapo nalaka ti bayad ti irik. How much more kada kita nalayos, di kita ngumisit. When no maperdi ti kalidad na apo, gapo iti deto yung napasamak, gagayim kang absat. Adda agsubsubra ti tudo, adda pagpagaiso, adda met matiktikagan. Iripaset ti Banggi, Ilocos Norte, imuno na po nga nakasarsarita tayo ni Apo Barangay Kagawad Elmer Gimod, di Barangay Payak, Banggi, Ilocos Norte, agpaspasar, diri sumagmano, paset dito nga ili, gagayim ken kamsat, iti tikag, gagayim, so nga abnormal, ti paspasamak apo no mabalin la ko mga schedule ti tudo nga kasla ka diti danom ti irigasyon nga padanom yo ita padanom min tunubigat padanom ti kastoy ti sumarano nga aldaw saan meten apo agkurkurang iti umamyanan iti sumagmano nga paset ti dumaya nga paset ti probinsya tayo aglaplapunusan nga malaylayos pa yan apo digiti pagtatalunan. Ken padaanan nyo, pagsasaritaan tayo apo ni Bagyo Carding, adam pa kamo apo manipot ti Provincial Veterinary Office nga agimbak tayo na po kaditi pagpakan tayo, kaditi tarakin tayo, ken ipantay digitoy kadagitay na talged nga lugar, gagayim ken kaabsat. Then, pagsasaritaan tayo tupay apo, dito'y nangato nga balor ti dolyar, gagayim ken kaabsat nga mabali na mangitunda, hindi pa nagngina ti serbisyo ken produkto. Ada pa'y linteg apo nga mabalin nga maipasa. Iti biyang ti pagpandayan linteg ti bagilyan tayo nga Pilipinas nga digitay natataingan nga maabuso, mabaybayan, mabalin nga makaswanto na po digitay mga buso wenno mangbaybay akadakwada. Padaanan nyo, amin digitoy, tampok pa rin may isang oras nga panakaidanong ka kayo di programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto.
Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, tuloy po ti programa niyo Damdamag ni Berto. Sige na po kamakainuman tayo ni Apo Barangay Chairman Teddy Rusqueta di Barangay Cali Dingras Ilocos Norte. Ilay na po kada ito naamuan tayo nga ijay Dingras benepisyo kada ito barangay da nga DJ Tudo ito na palabas nga daw idintong iti Dumaya especially San Marcelino nagbalin nga perwisyo. Benepisyo nga Tudo, perwisyo at Tudo. Gagigim kaamsat. Naimbag nga tinga ti aldaw mo Apo Kapitan Teddy Rusqueta sir. Ni Robert De La Cruz detoy live ka iti ENR online iti programa tayo Damdamag ni Berto. Naimbangal daw Apo Kapitan. Naimbangal daw mo sa Robert kaya pending kay programa sama Robert. Oh, okay. Okay, medyo asidig lang dito mouthpiece Apo Kapitan. So sir, base ka dito muna na panagsarsarita ta. Benepisyo para kada kayo. DJ napasamak nga Tudo iti napanabas nga daw. I think Martes or Miyerkules, but iti San Marcelino Dingras base ka ni Mr. Ariel Tulyao dati presidente ti Barangay Water Association nalayos di kita raipda to include mula Asanja. So hangga di nga napigsa di simmangbay nga Tudo kada kayo kada di nga aldaw Apo Kapitan. Well, Robert, napigsa rin, di ka Tudo kita mabinipisya ron una di kiti farmers tayo dito yung Barangay Kali. Di nga napigsa nga Tudo kaputa dito di kiti badamang agdaw-daw nga pagay kita talaga makakasapulan ng titudo tanabayag nga awan titudo kami dito yung lugar tayo Robert. Di pa nagtudo na talaga nga naragsakan una di kiti agtaltalon na ambes nga patanumda libre hindi patanumda Robert. So meaning to say no nagtultuloy DJ kaawan ti Tudo posible nga agpasar titikag di kitay pagtatalunan nga masakupan ti barangay ken kaparain nga barangay Apo Kapitan. Well, dito ti kinagpaysa na already ti kabangibangal barangay kasi ti barangay Lidia Marcos ken ti barangay Salodares Root Sulkiano nga haan nga masakupan iti irigasyon. Talaga nga problema kami ti danom ditoy dito iglal di kiti tangkig ta malap na bipya ka digiti adenti irrigated land tayo dito ita saan nga problema ti danom ta ti danom ti irigasyon ngam dito ka talaga ti rain fed talaga nga ka problema tayo na awan di na pigsa ka todo Robert. Okay. So iti agdama kumusta ti sitwasyon ti panawen na Apo Kapitan? Iti agdama kita itataman nakabarbara manin amok nga alisto manin nga tumikag iti kataltalunan tayo so nga ti kadwan na talaga masapol dati danom ti Tudo di kiti saan nga masakupan iti irigasyon na Robert so nga eta manin iti pa urore tayo na sa marunong nga mapasama siya kita actually akit nasapa kami nga naggrapa Robert so nga madaman ti pariper ko ta amang kagmanin dati direct padamag da nga sumangbay nga bagyo so nga indaras ko nga pina-repair di kitay umabot dandani may isang hektarya man dito pa repair ko tatan Robert. Okay. Sir, iklaro ta lang, I'm not connected to Bumbo anymore, So, data ka dito ENR online na
naka-retire ako. Okay, so sir, kada gito yung agundaway, gaputa ada dito yung mapaspasangasangan nga yung umay, mabalin niya pa nang apektar ni Bagyo Carding kada tayo. Ada dito advices coming from the Agriculture Office nga no kas giant, masapul nga pa repair, paanan, apitin tayo dito mulmula tayo. So, talaga nga kasagsagan ti pa nagpaapit nga dita barangay Kali, keng kaparangit yung barangay, kada gito yung alaldaw, Apo Kapitan. Robert, nagpinagpeso na kati di advisor ti opisina ti agriculture ti Dingras. Automatic nga insaganaan ti kalugaran dito yan nga digiti mabalin na ti agpaanin. Iso nga itatakit ado kami nga madamat ti paanin na tatapno ti kasta. Barbaring lang kumata oray lang tumudo bastahan lang kung mga bagyo. Robert, tapno ti kasta akit san unem mat kang matitigraan digiti agtaltalon kang runaan na nga amom Robert daytoy pasamak mi agtaltalon ket oray pa kasanod ti kangina ti gastusan ti agtalon ken amin nga pambanagayan talaga nga nangina pagmanay po abuno krudo nga usarin ti panag digiti kuliglig ket traktor sa palalaka ti paggatang digiti digiti gatgatang tirik isu nga dayta ti problema mi tatamanin tatan Robert, dahil nga barbaring may kalati ma-addressan lang kumati gobyerno, dito yung problema ti agtaltalon, Robert. Okay. Sir, kumusta? Mano ti presyo? Dito dry, wet, kung natin nga gatangin, dito agat-gatang tirik. Kumusta ti presyo? Dito Dingras? Dito may isa nga kaubing tayo, yaka mo na tinangilakwan na, dito yung irik na nga, nangilakon sa Tilimasako, kaya ibaga na nga 18 pesos tiba isa nga kilo. So nga dry di giant, Robert. So nga kung nalakaunay kung nakapo magrigat pati tagina ti abuno kada amin nga magatgatang nga pakasagnan ti panaka-estimar ti pagay sa nakalaklaunay. So nga dito ti problema binga talaga nga agtaltalon, Robert. Okay, base kaniji nga presyo talaga lugi adda kita na tabla lang ano pa nakita mo, sir? Nakita ka kat logi pa kiti ata deti kangina ti abono Robert kaslaham tay nga kaya nga i-batibatan deti ko ba uno balance deti presyo na iti agda matata Robert. Okay. Okay. So anati kapanunutan digiti pada nga mannalon dita lugaryo istaken da irik or itudo dalat nga ilakon or reno dapukaw or hana maabrot ti gastos Apo Kapitan. Actually akat digiti pada nga agtaltalon nga awan ti sapali nga pangalaan dan mo DJ produkto da at talaga nga ililako dalatan Robert so nga digigiti problema tata napipika da deti no mutibyan ta orehan ko pa lang ilako deti iriko at damot pangalaan tat sang kapasit nga pagsupusup ti panagbiak at damot deti pension tat kinapulis iso nga nga problema mat kid deti ngam siya ko nakita problema klata at naggasto sak tidakkel kiti pinagtalong ko Robert. Okay. Okay, so kada gitoy nga gundaway ada ka diri kitay Farmers Association or kas kapitan ti barangay nga mabalin nya addangyo tapno ti kasta maki-dialogue kayo especially di gitoy buyers wenno aggat-gatang or itibiyang ti munisipyo ti Agriculture Office tapno maiapela deti nga problema gapu ti kang kanayon met langin dandani tinawin-tawin tungkal panaggaani Apo Kapitan ket problema tayo nga mannalon tinaba mga presyo digiti maapit tayo especially irik, sir. One dito tinagpeso na actually kata naidanon miniti opisina ti agrikultura ken kat idanon konto pa dito nga problema ti opisina ni Apo Mayor tapno ti kasta no mabalin ikan kitaan na ko mga na kuno adre kiti posibilidad nga maingato med kumati kwa ti presyo dito irik kasla dito pinaggatang ti National Food Authority alakat bayat dito ngam numawag ki mabalin 19 pesos per kilo ore manayon ang paitam do ti kasta medyo mabalance estimate dito ko makangina ti abono nga
iso tati aplikarte di pagpagay, Robert. Okay, any info no daman na alayo info no apay nga nababa. No dadu mga mingket da kasla ko madigiti sa bali a produkto, digiti aggat-gatang, diti bodega da, loaded din, na gaputi kadat importasyon, especially importasyon ti bagas, importasyon ti mais, bawang and sabsabali pay. So anatikas la rumrumor nga rason no apay nga nababaunay ti pang presyo or paggatang digiti nga aggat-gatang or traders apo kapitan. Para kita ka talaga pa setibid negosyo na dita. No dati kadot kada sudas ti aglat o ilbaba dati presyo. Kita suwan kas pangloko pa gito yung aggat-gatang kada kiti farmers tawamad sa bali nga pagtarayan dan Robert nga pagilakwan no di da iso nga ipapilit dalatan di kaya da presyo kada ta karon ti pakalugyan tatan masabol ko mga dalete mang control iti presyo ti ako ato kung lahat ti linteg nga mang control iti presyo ti bagas no irik tapno ti kasta mabenepisya ron bet di kiti taltalon ala ka barbareng may kan ti kuan ti solusyon na dito tatay ni kang runana kaya po presidente ti agdama nga sekretaryo ti Department of Agriculture tata Robert tala kata barbareng may dano tata deti ti grupo mi deti tata Robert akat adda grupo mi deti ti kali Binaratan Sanghera Association. So nga, dito ta pagtutulagan minto kaya ti grupo dito Farmers Association tapos di kastakat na mga ramid kami batitirete addang resolution tapos di kasta may danon dito nga problema yan ti opisina ti Department of Agriculture ti National Robert. Okay, dito dito sir, yung sa Rusar, hanga makaumanay nga manggatang amin nga Eric ti dingras nga for consumption na ti probinsya or kabangibang nga ili apo kapitan. Dito tati kwata dati kwame Sanghera nakakonektar ti sa Rusar taretay besa nga konsehal ko kin may sa iso ti presidente ti Sanghera ti Binaratan kali Sanghera Association, iso pa ti manager ti acting manager ti Sarosar. So nga dito ti kanayon kong i-remind kanya na kita inyo ba si tapno ti kasta hanu ni marigatan ti farmers ti halaan nga dito barangay Tarino dikit din tero nga dingras kin kabangi-bangay ili kung kunaking ko na Robert. So nga dito ba tira na bidan ninong kung kuna nang kanya ka Robert. Okay. Sir, gabuta ka dasudas kasi DJ nga rod, payapura ti panagani, kanagiti pagay, at na makaumanay nga equipment, especially dati harvester or reaper, nga mausar, kada iti kalawa ti mabalin nga mapaani dita dingras, especially di kita barangayo, kayong kabangi-bangi barangay, apo kapitan. Dito tanawaras kami tinapanang dito harvester nga dito area tayo. Dito sa Rosara dapat harvester ang nakawaras mo dapat iti madamamot ti paani dito dumaya ti karayan. So nga basit ti pagkurang ti harvester tayo dito iti masakupan iti dito kumayam yambe kali Rosares Ruot Sulcano kin Parado Medina kin dito Barangay Liga dati Barangay Liga Marcos agabe kami dati barangay mi Robert iso nga may isa nga kureto nga clustered barangay no kumbaga ti farmers ti pagsasalitaan. Okay. Base ka dito kiti na in-patulog sir nga pictures ket addan dito nakapag second crop. So iti agdama manupay nga porsyento iti saan pay nga naani wenno saan pay nga na-repair nga pagay iti masakupan ti barangay or kabangi-bangi barangay apo Teddy. Apo kasi kinagbesan Robert ket awang 2% nga narugyan nga kwata talagang nagapura kabila nga nagpaani kaputa dati alarma nga ibagada nga bagyo so nga makita mo nga mabalin nga aniyan so nga inani pina-repair mem tapno di kasta kita bilag mi pala sige da piket nga in kamin di kiti solar dryer kamin in pamilig in waras mi kiti iririkan ta mo pabara lagi di at ano umay nga talaga bagyo na kita
haan nga agnisit digiti pagitayon, Robert. Okay sir, okay. Okay sir, thank you very much. Sininte Diyo agundaway nga makainuman ta kayo ket may ano tayo dito kaputa very abnormal anya kuno tempo especially dito dingras kaputa di other day iji San Marcelino ket perwisyo kada kuadat tudo ngem da kay gayam dita kali ket benepisyo apo kapitan. Ada reminder yo kada kitay kalugaran tayo iti barangay Kali dingras especially dito paspasang asangin tayo nga saan na sa ata panaway na po kapitan, go ahead. Well, Robert, gyamanak tayo may kanakti kong daway nga magipakamu kadigiti kalugaran tayo kin testament kadigiti kabangibang tayo ti lugar nga nuwang mabalin itatat digiti pakay tayo nga mabalin nga aniyen paali tayo tapno ti kasta hantay itong marigatan jasin case nga sumangbay iti didigray so nga ti aramidin tayo kuman ureta dapat madamat ti reprepare dapat naka-deploy nga harvester ti dito barangay Kalin mayo kasarita ti harvester da kayo ti sumublat na malpas ti papa anim bitat tatap no ti kasta da tayo amin nga agtagilugar ket mabenepisyaran ken mapreventaran kuma tinyaman ka didigra nga yung may kada tayo ket dadalaeng kagagayam ken kakapsat ti barangay Kali agridam tek kumabet tapno ti kasta antay to ko mabigbiglan just in case nga may tididigra. Iti dito nga mamaspasang aldaw. Nagbagal daw tayo amin na kakapsat, kinasamat din ka Robert, nagbagal daw mo at Thank you very much sa po Barangay Chairman Teddy Rusqueta. Ayun so kita nyo haputi pa nagsusupadi ti Tiyempo. Siguro paset deti ko nadan niya abnormalities ti panawen gagigim kang kabsat agasem manumit lang a distansya. Alam medyo adayo ko na tayo ti San Marcelino detan medyo nadayang pasete na po ti dingras nga medyo nagsubra di tudo. But iji asidig ti sentro kasla ko matikali gagigim kang kabsat benepisyo para kada kwada DJ nga na isang bay nga tudo ikit no nga rod no adda guti-gutin naman yan nga napigsa nga tudo deti paspasa nga sangin tayong Bagyo Karding gagiyim keng kabsat so posible di kitay awan pay 2% kuno ni Apo Rusqueta kadi kitay naani wenno na sangatin na po nga pagay akit adda ti da mabalin nga dakes nga epektunan no kas pagarigan so agkarkararag tayo Apo nga saan ko maunay nga napigsa no pay bagbagada nga possible nga umabot it intensity 3. Signal number 3. I'm sorry for the word intensity. Signal number 3 gagiyem keng kabsat dito Bagyo Karding gagiyem and usto unay dito Apo Rusqueta sipud pa di before pa di pandemya Apo probleman digiti pada nga manalon ti presyo wenno paggatang digiti traders iti irik kakabsat ken gagiyem pukaw saan niya makaumanay nga abruten ni Manalon DJ nangina nga ginasto na jipunan na nga nagtalon gagiyem ken kakabsat tapno maabrot or adatangdan na no nagpukaw ka pa imbes nga DJ ko nagpunam ket let's say 50,000 ket tila paglakom din na naapit mo ket 30 gingganat 40 supo ka kapay ti agarop ta sa 10,000 idi biyang ti Department of Agriculture adda bukod da nga formula gagiyem ken kabsat no kasano nga sumadaen da kaslahuete nga sumadaen da gagiyem ken kakabsat DJ pakarwaran ti gastos di Manalon diya mo no umubra di data dangem amuda met no manut presyo ti abuno amuda met no kasanot kangita ti petroleum products nga mausar met ni di pagtatalunan ngamin kadagituyen na alaldaw gagiyem ken kakabsat kas kampanya ti gobyerno especially ti Department of Agriculture saanin nya manu-manu Apo ti panagraep panaggapas gagiyem kabsat and even uri mais kada na mechanizen ti pagtatalunan gagiyem kay kabsat detoy Apo bunga ti kaadon digitay agatras nga agtalon adon di kita anak ti pada nga Manalon ti saandan niya kayat nga tawiden ti panagtalon iso nga ni manpower ti tao nga agtrabaho iti pagtatalunan gagiyem kay kabsat bimmasit gayem adaddaman na bimmasit
gaputa na mechanized ten at paggapasen na ay di ko akit mano-mano usarim takumpay na kunada dito may nagkaunan niya pag rakem kunada dito inani yung mga ancient nga kagamitan na po di pa nagtalo panagapit iti irik wenno pagay kakabsat itatawanen itudumlatan no kasarot kalawat a pagay mo mapandet riperen saksakin na pa hindi ko akit gapasem samon to ibaot iti sambirga kunada gagihim keng kabsat hindi ko ada tracer nga kuan ada kanat nagana diti misan diti isubum latta diti itatangket sa anen apo repair maisako pa yen ang problema mo tintula problema magibilagen but dito apo ti suma na ditoy resulta na ditoy gagigim keng kabsata anyaman apo nga ma-introduce nga modernisasyon wenno pag durasan ti panagtalon kaipapanan na met ti mas nangat nga nga gastos hindi pa nagtalon gagigim keng kabsat sila ko man ni repair ni traktura ni kuliglig ano pa hindi mga mausar ni transplanter ada pa yan agraib nga makina kita nyo dito naduduras nga pagpagilyan nga karuba tayo dito Asia China, Japan gagiyim keng kabsat Cambodia kada dami namin ada transplanter na dyan kakabsat and even dito pagilyan na Pilipinas adamit din di kasjay so digitoy nayon apo no adda may introduce nga moderno nga wagas ti panagtalon kaibatugan na met ti mas dakdakkel nga gastos wenno po nanti panagtalon sa inton apitem nin mulam maisman pagay man pa dito even vegetables nababa ti presyo gagayem so kasano nga maalya na ram DJ na nga nga gastos nga in bunga ti moderno nga panagtalon gagayem keng kabsat no dimet umangat ti presyo digit ti sugal nga awam pulos ko napipihapit laki na inta oray 9 burat kita daganas mo nga mangpinggit 9 kumaapo or ti pa majong salsalatem nga kasi oray lang nga agkingkin nita abagam nga mang salsalat di majong gagayem kabsat at the thrillings na ngem ta pagtatalunan walang katril-trill apo sigurado kunot noo deti muging mo ket malukot gapu iti kukwentaem nga saan niya ganansya no diket ti kukwentaem diti pukaw mo gapu iti agdama nga sitwasyon apo ti agrikultura diti pagilyan tayo nga Pilipinas. Okay, padaanan nyo mapantayo may tapos ti mamyanan iti banggi do adda paset ti probinsya ti Ilocos Norte nga aglablabunusan ti danom adda tudo nga perwisyo adda tudo nga benepisyo iti banggi Ilocos Norte tikag ti paspasarenda iti agdama kakailan. Ngayong kasamanan data, pagyamanan tayo dito sumaganad ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vicky Nes, manipod ti Department of Agrarian Reform. Thank you, sir. Kastapaya po kini Erlinda Ferminhood, di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Maraming salamat. Mr. Loreto Tamayo, Hiriway Paho, Hawaii. Thank you very much. Ni Mr. Onofre Durupa ni Wayanay, Hawaii. Maraming salamat. Ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap ti Iba Beach, Hawaii. Honorable Mayor Edward Buyat Kilala dito Kurimaw, Ilocos Norte. Kastapay ken ni Mr. Edwin Anchete di Toronto, Ontario, Canada. Maraming salamat. Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Dr. Alan Taylan, iti St. Camilos de Lelis General Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Thank you very much. Iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawag Street, diti Siyudad Tilawag. Mano anda diti ipatuludyo apo, kaniti ipatpatigyo ti biag, kapamilya, gagayem, iti Metro Manila. Okay na yung mapanidyo Cagayan, kada mapanidyo Isabelan, kaputa nalukatanin na po, but light vehicles na lang po lang timagna, kada iti Sitio Bangkero, iti Barangay Pansyan. Anyway, thank you very much. Pugad Lawin North Courier Service, Balintawag Street, Lawag City, babayan kini Engineer Neil Jose. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa tayo. Damdamag ni Berto. Adan na pala sa po, 38 minutos kalpasan. Ti oras tayo alas 12. Ituloy-tuloy tayo po. Kahit may nga i-picture kada kayo ti sitwasyon. Ti probinsya tayo nga Ilocos Norte, gagayim ken kaabsat. Ti kunakon, ada matiktikagan, ada malaylayos, ada damit kalalaingan na. Kakailan. Okay, mapantay po. Ijay Banggi. Partikular po ti Barangay Payak, Banggi, Ilocos Norte. Makainuman tayo live and exclusive di programa tayo Damdamag ni Berto, manipod ti ENR online ni Apo Kagawad Elmer Gimod ti Barangay Payak. Okay, sir, naimbag nga aldaw mo dita Banggi, Ilocos Norte. I-confirmar mi man kada kayo diti rumrumwar nga kada ti tikag nga paspasaren, especially diti rain-fed area nga pagtatalunan dita Banggi, Apo Kagawad. Sir, naimbag nga aldaw. Kulit ako na pasyente pagtatalo na tingahan nga naraipan almost a week man na ito yun nga awan ti todo kanyami tiyanan man ti danong ti karayan min sir isong itatagat or uray mi barang agtodo beneficial ko na danu at da bagyo no ray medyo napiksan agad ano sa nanu ko sir. Okay. Okay, so iti agdama digiti pagtatalunan awan nakamula. Digiti natikaganen nga kuna tayo dita Banggi, Apo Kagawad. Adda sir, imbes nga mulaan mi ti kun mulaan ni ti kaduan kada man nalon ti pagay. Nag-alternatibo kam ti mais. So nga ureanan nun may mat nga maiyanay di isang kabasit nga agay ayos nga danon irigasyon. So nga no at todo jay iranam ti agabuno yan di paga yan di mais. Uno pagkas pagarian nagkurang to no makasublat ka di danom makapadanom ka no awan at your ure mo tatudo at nangarot. Mo ti pagkasar. Okay. Okay, so amo ti Agriculture Office dati nga sitwasyon nyo, especially dito Payak, Apo Kagawad? Amo da sir, awan ti mailibak intero nga ti Barangay Payak manipod di banga masamuyaw. Paddagan kasi amin kabisado dan sir ti sitwasyon kasi naka-report ka tong iti Municipal Agriculture Office. Okay. Several years ago, no jakagriro ti pananglagip, ada di dati na estudyar nga kasla supply ti danom, usar diti equipment ni Apo Vice Mayor Denton na. So, uri adda di gijay, gapot na nababamit di danom di karayan, saan nyo umubra? Kasi ka di sir? Sir, han na mauli di ko. Han na mauli,
Awan di talaga nga napigsa nga danong mister. DJ na inobra DJ luwan niya po bisen no kasi nga dumakkel di danong ti karayan. Malapunos. Bali nga kasla subli nga totally DJ ayos met lang niya karayan. Oo, okay. Tata di makkel mo kasi na po just ti danong ti karayan. Namket di han nga umanay, han nga sufficiente nakurang pa ilaeng manipot ka dito naging sursurong pagtatalunan mi sir ado nga inaibaot-baot ti banbantay nga pagtatalunan mi. Siyempre salpat ijay nga kunada pagpaturong ti danom siyempre bunno-bunnong di ay. Ket no sang adalima deta nagbunong ta sorongan agad adda pa nga ti mabagi mo di baba. Talagang nakurang ti dakkel pa lang nga di karayan mi siya. Nakurang pa lang dito din. Okay. Di kiti naglabas nga panawen na po kagawad. Talaga kastoy ti paspasarin nyo or sumagmamano na tawin na kastoy or itala nga tawin? Almost, bali may katlong nga taon nun sir. Mga kastiti pa. Bas may nga agtalong kami bay dati talong kami June na ladaw una yan no maabot mo July nga grabe ito pagtatalunan nito nga mitat August, September dapat lang agrarap sir. Okay. So talaga nga mariknayo nga da abnormalidad or panagbalbali ti panawen dita lugaryo apo kagawad. Well sir, talaga nga dahil may katlong nga taon itan. Daktul nga talaga nagbaliwan at tatako ma sir ka running water pa lang ti karayan mi ti batog mi. At since idi panagubing na tao di jay agdanom ti karayan manipud May June kas jay aging ganat December kuma o abutan na page ari tatagat awan danom na ti karayan mi sir. Okay. What about underground water? Di kita bubunyo or hand pump nga mabalin nga source of water, especially ti pagluto or pagdigos kanita unig ti pagtaingan. Kumusta po kagawad? No, iti sitio mi sir. Okay, iti establish nga solar pump mi. Sukusan na kami di DILG through LGU. Po Diyos iti sitio mi. Ang kami nga maapan sufficiente kami ti danom ti balay. Dito na dumalang nga sitio sir so di jay pagpaiso nga at damot source ti danom da nga makaumanay. Na maglagat din dadi jay sang kabasit nga gay ayos si jay danom ti kali. Nga iso ti pagkamangan da dagiti da dumak mapanda dumanon di karayan as di sir isang at da DJ danumda ito ka bang mga lugar sa barangay sir iti barangay dadaor ka kurung kada lugan ti ba kargaan da ti danumda sir. Okay. So dati alternatibo yo instead nga pagay mais haan niya hang pangta ka dati mula yung mais no pay kaslabas-basit nga volume ti danom ti masapol dito nga produkto ang pangtakada kayo dito agda mga sitwasyon amangan ta talaga nga tuloy-tuloy nga awan ti tudo ket maperdimet la dito nga mula apo kagawad pangtanga talaga sir gasang-gasat kasi ore ananum dejay instant nga your oremi ko kasi adot nagbunubun sir ke ti pagay para pagay nga di 40 days ala insurrender di jayon tinuno kan menu sinusudan na isa itata no kurang dito danom uray mi jet todo dadapi ko sir saron da headlight para to da aga buno da nga brabi dito pang yore dala je ko todo no lang masalbar da je mula da kasi na Diyos mo dagiti naka-survive agap apit da kadagiti nga gundaway ng DJ anuhan nga na nagasat natulid man yan di taltalon nakapagplaster di bunga na agbalin yung natukol talaga nga awan di ayon impulso pa nga amos so nga pangtaka da kami sir dito nga okay. Aside iti mais nga alternatibo nga may mula ka dito pagtatulunan awan sa balin na apo kagawad gaputa kasla na ikat na pukaw mitin tinamnama yung makaraip kay pay kadito nga tawid.
isupay lang ti ko sir in priority di kadwa mi ta adadamot ti agi kanan kasta nang nagpuuna nun nagipagpuuna seeds ti maison kata kita da nga talaga mahan kung ti sumot ti problema tao o awam mo ti igatang na ti bukal ata ti pangipreparar na kat DJ kaawan ti api doon apitan nan iure na nga igatang ti kanon na yan so nga pagyamanan mi di tao nga ure man medyo ipautang da pa yun ayat dala nga makatulong iti tao na bayadam tutun agap diyan sir di alternatibo nga inaramid nga kagalugaran. Okay, aside dito barangay Payak, then neighboring barangay, dadaor ko na yun sa tatay. The whole of Bangi, any information, no? Kasi dito paspasarin nyo, Apo Kagawad? Hanmat sir, dito lang southern Bangi, da kami ti katikagan nga talaga, ti Danube. Dadaor, Putol, Banban, and Manayon. Dito, tagipuro pa sir. Yeah. Dito, baro yun, at ang amin irigasyon da. Oo, ada. So makaraop dati, kano, takaya DJ, darum di karayan nga supplyan, idangam no, da kami dito di kunak nga barangayan, sir, kalaksidan ti Masikil, ay nga natlanawon, takaya di Bulo River, DJ, ngamin nga makaplant dati, sir. Okay. So after nga naipakam mo iti biyang ti Agriculture Office, and I think even digiti local officials, dapo mayor, dapo vice mayor, ano digiti kasla in paaidan no addang datap no digiti kasla ano man lang maalay-ayan man lang dito nga paspasarin nyo kadita barangay yo ken kabangi nga barangay Apo Kagawad. Kasla umat lang dati sir nga naka-assistance da kada kami digiti mga parang machineries, then pumps kas dyan. Ayat dalang may isang admi di dyan. Adamot ka tagayo si Jekali, ang hana umanayon. Dr. Pam Karayan, si Kabin si Kali. Mapadano mamila di kita, kaya may mapadano. Kasuporta si LG. Okay, ada dikit information niya ni Apo Vice Mayor ket kasla dati iwarwaras na nga bukel para matulungan kayo nga matikagan Apo Kagawad. Alawan sir pagyamanan mi no makadanon tuman kada kami di jay siya agad hanggo pa nga na informar nga usto no kasano ti panakaibunong na kanyami kun DJ lang oray man ipabulod na kurang matatudo ano awan to natat pangtarakan mi ang tipagmetan na no jema is mas ada maharvest mo kumpara DJ may raup mo nga pagay ko mga awan tulosti padanom na then mas magastos ti agraip kaysa agmula ti mais di ba po Kagawad? Adayo sir nga sa kaya mga trabaho DJ no hingana lat 5,000 di mo 2 hektarya ti mo lam ket maabon mo nga may sakaw within a week no pagay agad awan na sir labor lat tati ko. Okay. Okay sir, okay. Apo Kagaw awam met titudo. So okay dito dalan nyo nga umay dita barangay Payak nga tunggal tigsa tidudo kita digiti panag-landslide Apo Kagawad. Sir, iti umay tiyam mi from barangay Banban. Pasabol mot lang sir ngam di super ti ko liskaw na jay kalsada dalan ti Danum, dalan ti Lugan, dalan ti tao. Diti may isang nga dalan min at accessible nga dalan min sir no makikita yung DJ picture ko nga derang tay kasi na po just na open from barangay Utol to barangay Dador nga kumabang iti barangay mi sir napintakan sementado amin nun hindi lang dado mga sityo mi kas dati digito ma-isolate from sityo Alaw to sityo Paddagan talaga nga narigat di dalan ni Karayan kastamot dito sityo Alaw to nagubugan rinatan mabarit masamuyaw banga inga natadaw sir talaga ka narigat Okay da ko magundaway ti suportar ti probinsya
ta may white ko ma DJ kalsada matarimaan ta barbarang lang no apo narigat sir ta dayto time agtudo after a week mapagplastar da di dalan agtudon tumanon kakaasi da sir dito kalugaran. Okay. Apo Gimod, thank you very much. Sinindad mo gundaway, no dapelam. Kada kita agtutorete ti probinsya, wenno ti munisipyo, go ahead po, go ahead. Pagyamanan sir, no may kan na lang iti atensyon, pag-amok, ti barangay, para kadi iti panakasuportar, ti napintas nga pagnaan ko madi iti kalugaran mi, kadi iti nga nakamat ko nga sityo, apo mayor, apo vice mayor, kanti probinsya ita luan niya po gobernur mat no wan kan mabalin ko masirket may kanti atensyon de gitu tap no manamayan mo de gitu lugar mi kalugaran mi abos man pa ita narigat ti kasasad ti panagbiag ay naayom pa di dalan kakaasi dapo ta bakbaklayin na di pasyente ng ibabano kasi nga emergency. Lang sir, thank you very much. Okay, malagip ko lang, pakamakam ko lang kasi pagka ganito bare months na dito probinsya ti Cagayan, rainy panagtutudo da nga dadi kita gundaway maapektaran kay dito umamyanan, banggi pagudpod. So ita awan ti kasjay apo kagawan. Awan sir, tanghaling tapat sir, dito ang kukut nagpudot. Nakatitangatang ke dagdag tay ang maulip ng awan ti expected mi nga tudo sir ito yan kita. Okay, once again thank you very much Apo Barangay Kagawad Elmer Gimo di Barangay Payak Banggi Ilocos Norte. Thank you very much po. Thank you sir. So dijay gagiyong kamsat ni Apo Elmer Gimod Barangay Kagawa di Barangay Payak Banggi Ilocos Norte. So kasjet ti sitwasyon na di lugar although ore ada irigasyon apo no awan tudo ag down nagbaba di surface water no konateo taaw karayan waig gagiyong kay kamsat awan ti pangalaan da awan ti source da gagiyem di ba idun unana ket digiti tattao mapanda abingen di ayos di karayan tap nung umato di danom ket sumrek irigasyon yung agarbeng ko nada iti Ilocano gagiyim keng kamsat kasi ti kada mangitugot da kaditi materyales kawayan bulbulong or salansanin da digiti batbato apo tapno isut mga beng parang spillway ba gagiyem or digiti na arami da po kadita dams gagiyem kasjay simbat yung dams semento design na po digiti hapon ngayon di kwa digiti nagkauna mapanda pasukan kakaasi da po nga mang tertered di bagida kabutan na apres di karayan ngem di apres di karayan di ket benepisyo para kadakwada pay kakaasi da nga mang sera tapno umato di level di danom ket sumrek ije irigasyon wenno kaling ako nada ket makadano na po kadagitay pagtatalunan kadagitay barbaryo or barbarangay kasi di sitwasyon agem ita uray mangket di adda irigasyon nya kas kadati ko na ni Apo Gimod dita na ba yan gagiyem angem no agbaba DJ karayan or waig nga pangalalaan day ti danom sigurado apo nga agbaliw ti sitwasyon nga mabalin na mangitunda gagiyem kay kabsat iti problema nga awan ti danom nga mapan kadagitay kali nga mapan kadagiti pagtatalunan. So talaga nga sabalin abnormal ti sitwasyon ti panawenen gagiyem ken kamsat adda aglaplapunusan adda saan gagiyem iti agdama. Dito makungkunadan nya bunga ti climate change po nga may pagpabasol kadagiti mga abuso ti aglawlaw especially iti illegal na panagpukan ti kayo, illegal na panagkwari gagiyem ken kamsat gaputa adda digiti negative effect na diay siltation nya kuno natin aggabor yung findings ng DPWH kada kita agregregay dit idikit iji bantay iji tuktuk tay bantay ada dito waterways ada kanal nga digit talaga pagayusan ti danom nagtudo gapu ti kaadda ti siltation meten kada nga kanal ije tuktok ti bantay nga bagada guboy ti panakapukpukan digiti kayo gigihim ken kakabsat nagsara or otherwise na putol digiti kayo awamet di ramutnan nga mang compress ka di daga kakabsat ken gigihim so tiladang sarsaryen ti danom nga mangitunda apo iti landslide so digiti problema nga dijay
daga jay bantay kita inyo di pagudpod, di ba? Tinaramit ti DPWH dito nagrigaay nga daga from bantay in drive da apo dusudus da indurunda mapanjay baybay. So from bantay down to baybay. Nya mabalin niya kas jemet apo kadigiti sabsabali nga lugar, manipod je tuktok di bantay, mayayos deta mapan apo ijay waig, mapan ijay karayan, mapan kaditi pagtatalunan, nga mangitunda apo ti awanen direksyon nga ayos digiti karayan, nga dito ti mangitunda layusin na digiti residential area, layusin na digiti pagtatalunan, kakabsat king gagayam. So dito apo, pagpanpanunutan tayo, iti agdama nga sitwasyon. Kita nyo dito abnormalities ti tiyempo, gagayam kamsat, nga mabalin dito ibilang tayo, paset dito kung kuna tayo apo nga climate change, gagayam ken kamsat. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dinto palipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalding ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanong nga ipainom tayon ket hang agapo kadagitay stagnant waters tadi je pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at takpimet nabasa je kimot na papurgami nga dagos no haday je apo so nga ken dito pinagtutudo na dakalamanag nasalsud mo dito Robert ket dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga dya asideg dya balbala yung mga ramit kay te temporaryo nga paglinungan da. Okay, tuloy-tuloy po ti programa tayo damdamag ni Berto gagayim ken kaabsat itultuloy tayo po ng pagsasaritaan dito bagyo gagayim ken kaabsat nga karding dakkel ti posibilidad na apo nga mangitunda apo iti tudo iti kabukbukudan tayo nga lugar especially apo dito'y
Northern Luzon. So, ada dito pagkaamo, manipod dito Department of Agriculture ni Dr. Lloyd Valenzuela, nga isaganaan tayo dito apo, especially apo kadagitay addaan iti Taraken, nga dingwen nga mabalin nga in 3 days time apo ket dupraken na tayo dito bagyo hanap pamut buting dito igagigim kay kamsat masapul nga santay nga urayen nga digiti taga gobyerno may natayringen agriin kan agbakwit kan masapul nga pram manipod kada tayo addan apo di preparasyon tayo tapno ti kasta maisaganaan tayo hanga dati ti agur-uray hanga gaputa duty and obligation digiti government officials gigigim kay kamsat timang salbar ka digiti umili narigat met nga yuro oray mulat tang may da kariingenen may da ka bunaganen may da ka ikargan tapno may pangka iti safety nga lugar kakabsat ken gagayem okay awanin na po tinabati pa nga oras iti deti nga bigat iti deti nga tenga ti aldaw para iti programa tayo damdamag ni Berto tinagan ni Maki Paulino iti technical control ti pagayemyo Robert de la Cruz ibati min tinatali na ay nga malem ti Sabado tayo amin na sapada agyaman kam tingkay panagbuyakin panagdingeg. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dili pas kasama kinibugod kayo alumar, identero maginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway itinayto ya programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manibut ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae, kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique. The home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.